Kalau laut bisa berteriak, menurutmu siapa yang akan mendengarnya? Tahun 1997, sensor laut menangkap satu suara. Bukan badai, bukan gempa. Di ruang kontrol NOAA, grafik melonjak. Terlalu besar. Terrelaket. Suara ini melintasi ribuan kilometer. Seolah sedang bergerak. Kalau ini makhluk hidup, ukurannya lebih besar dari apapun yang pernah kita kenal. Saat rekaman diputar ulang, ruangan mendadak sunyi. Lalu jeritan itu datang. Bukan suara hewan. Ini seperti sesuatu yang terluka. Selama berbulan-bulan dunia diam, menunggu jawaban. Akhirnya jawabannya muncul. Bukan monster, bukan alien. Itu gunung es raksasa yang retak, hancur, dan menjerit saat mati. Semua lega, semua tertawa kecil, kecuali satu orang yang mematikan rekaman paling awal. Karena suara pertama itu terdengar seperti panggilan.